Ezekiel bung 15. Grep gui tungthu gentehna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, Mihing tapa, sing dang sangin gammang nuaia sing laka grep gui bang ahi tuan a leh, thil bawlna dia a sing zat ahi hia? Tui um bel suankhaina dingin kuan a zang ngei a leh, ngaiin, mei a paihlut ahi a, toh dingin meiin a kangmang a mong lang nih a kang khin a, a laiah phattuamna a nei ahia? Ngaiin, a bit lai nangawnin a phatuam kei, a katmang khit nungin phatuam sin kei na tel e. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi: Gamnuai sing laka grep guite toh dingin mei ah ka khul maimah bangin Jerusalem luahmite ka bawl ding. Amau ka masuan dinga, pawt mahle uh mei akipan a kangbei ding, meiin Toupa ka hi chih a thei ding uh. Amaute ka masuan hun chiangin a gam uh ka hihkawm ngei ding ahi. Thulimlouhna ahih ziak un chih Toupa Pathian thupawt ahi, chiin.